Durante ne'e semáforu iha área Bidau atu tama ba Hospital Nasionál Guido Valadares la funsiona hodi fó risku ba movimentu públiku iha área ne'e. Relasiona ho situasaun ne'e, xefe suku Akadirhun, Juvenal da Conceição, husu ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre atu hadi'a fali semáforu sira iha kapitál Dili, nune'e labele hamosu engarrafamentu no evita asidente tráfegu. Karik kona-ba lampu merah ne'ebé mak iha parte Toko Baru nian ne'e, katak momentu seidauk halo alargamentu kona-ba dalan ne'e, seidauk hasai komunidade sira senggol ne'e, momentu ne'ebá lampu merah la'o di'ak hela. Mas momentu halo alargamentu dalan, lampu merah sira sobu, agora dalan mós di'ak tiha ona. Maibé ha'u hakarak husu, apabila tempu ne'e husu hakarak NDTT, para oinsá bele tau fali lampu merah ne'ebé parte husi Toko Baru nian ne'e tun ba iha ne'ebá, tanba agora iha engarrafamentu barak, tanba agora husi Bemot kode nomor 10, tanba para ne'ebá mós barak. Tanba lampu merah balu agora ne'e balu hamriik hela, maibé la ativu, la lakan. Maibé ha'u presiza para oinsá NDTT para hadi'a de'it para oinsá bele halo mobiliza fali dalan ne'e di'ak. Ne'e para oinsá bele kareta nomor 10 ne'e mós labele halo engarrafamentu iha ne'ebá. Hatán ba preokupasaun ne'e, xefe manutensaun seguransa rodoviária Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, João Eugênio da Silva hateten, iha tempu badak sei koordena ho kompañia balun hodi hadi'a semáforu sira-ne'e. Uma kotu, to'o agora ami seidauk hadi'a, tanba presiza hadi'a, tenke ita buka fali estrada. Ne'e ami sei halo koordenasaun hela ho obras, para obras koordena fali ho kompañia ne'ebé maka toma konta halo manutensaun ba estrada, para nia atu poa fila fali, para ami atu haree fiu ne'ebé mak kotu, para atu hadi'a fila fali. Tanba agora se taka tiha ona ami bá fali, ami sira obras bele hirus fali. Ne'ebé ami halo, ami tenke halo koordenasaun malu hela, para nanti sira komu kompañia sei okupadu hela. Entaun sira hein uitoan. Ami sei hein hela. Bainhira sira ko'a tiha ona, sira hasai tiha ona, ko'a tiha ona aspal ne'e, depois ami bá haree fiu ne'ebé mak la di'ak, ami hadi'a fila fali. Daudaun ne'e semáforu sira ne'ebé instala iha área balun iha kapitál Dili, kompañia seidauk entrega ba governu tanba foin atinje pursentu 97. Maske tuir planu, semáforu haat ne'ebé kompañia instala iha kapitál Dili sei entrega ba governu iha fulan oin. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, motorista ne'ebé kontra regra sinais tránzitu, liuliu semáforu sira iha kapitál Dili, sei selu koima ho montante dolar 45. Abraham Amaral, GMN.